AR-15. Feel like a sniper, ndibethe 16. Got a pistol, ngala 15. Yeah, ngala 15. Ah, let's go. Mambo. Yeah. AR-15. Feel like a sniper, ndibethe 16. Got a pistol, ngala 15. Nditshelane ngcosi ikhome terrify. Chweche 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 njenge-crocodile. Ithi blasa, blasa, blasa. Ndinemilingo uthula iyajema. Ngithi betha, betha, betha. Ndinemilingo ithula iyajema. Ngithi blasa, blasa, blasa. Ndinemilingo uthula iyajema. Clean job, shinobufakazi. Sishaya i-heist, sihamba nabafazi. Icheri kamambo sibiza umambokazi. Ufuna ubetha intshiza ina nalulwazi. Ulwazi, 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 ulwazi. Betha 15 and then pussy. In and out buzi okathunzi. Vaya two men rhuqa umjosi. Comparison nam awunaluzi. Yeah. AR-15. Shotelwa zimbotyi emfazweni, cishe intshaba ndiphume esimokolweni. Laa mntana umbala ukhulele endlaleni, most wanted xa bekutheni. Sonke sibetha intshiza singumndeni. Fire sibeke phansi nemibuzo Pavarotti. Hola, suthi nkatakata, suthi malekezo apha ndifakhona unikezani sike endlebeni, mamele tata OTF.